tere õhtust , head vaatajad . Õhtu muutub nüüd järjest suhtelisemaks mõisteks , sest päike käib järjest kõrgemalt . tegelikult on juba väljas suur suvi ja kaugel see jaanipäevgi enam on , aga noh , ütleme siis nii , et siis , kui päike hakkab juba natuke rohkem loojangu poole liikuma , on ehk aeg mõtiskleda edasi sellel teemal , millest me tegelikult eelmises Rahvaadvokaadi saates alustasime . ja see on küsimus , kes või mis on eliit , ühiskonna eliit , kas teda on vaja , kas see on paratamatus ? ja mäletate , tookord me vestlesime sellel teemal filmirežissöör Katrin Lauriga , kes on 30 aastat oma elust elanud Saksamaal ja tundsime ennekõike huvi selle vastu , kuidas Saksamaal tänane eliit ennast tunneb , sest ka Saksa ajaloos on olnud väga palju katkestusi , kes oli kunagi eliit , see võib-olla järgmisel hetkel seda endast enam ei kujutanud , aga no riikluse ajalugu on pikk ja traditsioonid selle tõttu ka tugevamad . nüüd täna on minu vestluskaaslaseks professor Tõnu Viik ja me tahaksime ikkagi rohkem keskenduda sellele , mis asi on Eesti eliit . et kas see on midagi , mille me oleme nüüd moodsatel aegadel endale juurde mõelnud . meie riiklus on olnud lühike , vanade ja pikaajaliste riiklusega riikides , eks ole , on ju olnud väga pikka aega nõnda , et inimesed sünnivad , kas nad sünnivad talupoegadena , nad sünnivad töölistena või nad sünnivad aristokraatidena ja nendel on juba see positsioon ühiskonnas selle läbi ette antud . nüüd , kui tuleb see periood , kus seda etteantust enam vereliini pidi ei toimu , noh , Eestis ei ole seda vist õieti kunagi olnud , kui me räägime nendest genuiinsetest eestlastest . et ole hea , Tõnu , kuidas sa moodsas tänapäeva Eestis , aga noh , ütleme siis laiemalt ka demokraatlikus maailmas defineeriksid , mis on eliit ? no proovime siis nagu laiemalt ja ajalooliselt enne , et ja. Tõepoolest modernsete kaasaegsete ühiskonna teke vähemalt Euroopa ja lääne kultuuriruumis on tähendanud seda , et eliit mõtestatakse ümber või eliiti kuuluvad teist tüüpi inimesed kui varem . ja kui enne olid need kohad jagatud ära , kes sinna eliiti kuuluvad ikkagi juba enne sündi , pärast tuli lihtsalt kasvada selle ülesande kõrgusele , siis alates uuest ajastust moodustatakse eliit meritokraatlikult ehk siis sinna kuuluvad justkui kõige võimekamad , kõige tublimad , kõige targemad , kõige rikkamad , kõige ettevõtlikumad ja nii edasi . ja sellest on kujunenud uus norm . ühesõnaga me arvame , et nii peabki olema ja tõepoolest me näeme , et ühiskonnad , mille eliit on meritokraatlik , nad arenevad palju kiiremini kui need ühiskonnad , mille eliit meritokraatlik ei ole . ja demokraatlik valitsemissüsteem on ju just nimelt idee järgi vähemalt  niisugune , mis peaks siis hoidmagi selle poliitilise eliidi ehk võimuladviku siis niisuguses ringluses ja vaheldumises , mis kindlustaks siis kõige huvitavamate , kõige paremate , kõige visioonikamate sattumist sinna . aga nagu me näeme , see demokraatlik süsteem nii kergelt , nii libedalt ei toimi , eks seal on mingisugused omad tõkked ja sopistused , nii et me näeme küll Eestis juba seda fenomeni , kuidas poliitiline eliit vananeb ja ma ei mõtle siin bioloogilist vananemist , vaid just nimelt niisugust iseendasse sulgumist , istutakse seal , niisugust sidet ühiskonnaga jääb nagu vähemaks . Tekib meie oma niisugune poliitaadel siis , kellel on juba poliitiline staatus , sellepärast et neil alati on olnud poliitiline staatus ja kes ei peagi võib-olla väga palju ette võtma selleks , et
seda staatust õigustada. Mitte nende hulgas ei oleks neid, kes on ikkagi väga, väga arenemisvõimelised ja kelle puhul see on õigustatud, aga ühesõnaga meie probleem siis ei ole mitte see, selles, et see eliit vähemalt poliitiline vaheldub piisavalt kiiresti, vaid meie probleem on see, et ta vaheldub piisavalt aeglaselt, et näiteks parteisised protsessid selleni ei vii, tekivad uued erakonnad, mis tõttu teatud hulk inimesi jõuab poliitikani. No mul on kiusatus ikkagi veel küsida filosoofia professori käest niisugust küsimust, et me ju teame, et Platon oli see, kes unistas sellises maailmas, kus riiki valitsevad kõige targemad. Ja ma arvan, et Platon ei olnud üleüldse, ilmselt ta ei kindlasti olnud esimene, aga noh, me teame temast palju rohkem, ta on sellest, tema mõtteid on nii palju üles kirjutatud ja tegelikult on ju ka hiljem. Ma arvan, et ka osa utopiste ju tegelikult uskus selles, et õnn saabub kõikide riikide ja rahvaste õuele, kui neid valitsevad kõige targemad inimesed. Et miks see tegelikuses ei taha kuidagi realiseeruda? No siia maani ja see on nüüd üks niisuguse demokraatliku korra valupunkt, et kui me võtleme hea valitsemise skaala, ja efektiivse valitsemise skaala, siis sellel skaalal on demokraatiast palju, palju tõhusamaid valitsemisvorme ja valgustatud monarhia või valgustatud aristokraatia on üks neist. Nüüd selle süsteemi puudus on jälle see, et nad kipuvad sinna võimule liiga kauaks jääma ja usurpeerivad selle ning pikas perspektiivis osutub võib-olla siis demokraatlik süsteem ikkagi veel võimekamaks, aga Platonil oli veel üks huvitav mõte selle poliitilise süsteemi juurde. Tema muidugi ka arvas, et hea ühiskond tähendab ikkagi eelkõige hästi valitsetud ühiskonda ja see eeldab jah, niisugust vastutustundlikku tarka valitsejat. Aga tema nägi kohe probleemi selles, et tema ütles, et vaadake, et kui te leiate oma valitseja nende hulgast, kes tahavad valitseja, siis see on halb, sest sellised valitsejad, kes ise tahavad valitseda, ei ole hea. Tuleb leida valitseja nende hulgast, kes ise ei taha, aga kes on targad, et valitseda ja võt siis neid tuleb nagu veenda ja selgitada neile, et nad peaksid selle valitsemise üle võtma. Ja tema sõnastas selle demokraatia probleemi niisugusena, et näiteks kui te peaksite kahe arsti vahel valides otsustama selle järgi, kumb teeb oma töö paremini, kui need arstid peavad kõnet oma tööoskuste kohta. Ja siis on ju päris ilmne, et see paremini kõnelev arst ei ole tegelikult kindla peale, ei pruugi olla parema käega kirurg näiteks. Ja Platon siis arvas, et samamoodi ka poliitikas, et see, kes räägib paremini poliitika tegemisest, ei pruugi veel tegelikult olla parem valitseja. See on see argument, miks ta siis lükkab selle demokraatia kui valitsemisvormi tagasi. Sageli, kui me räägime poliitilisest eliidist, siis noh, loomulikult läheb see jutt õige pea, läheb võimuküsimuste juurde, sellepärast, et poliitikud tõepoolest, noh, teame siis teatavate institutsioonide kaudu, nad tõepoolest teostavad võimu. Aga kindlasti demokraatia ja võimu teostamise ja eriti eliidi juurde tegelikult kuulub ikkagi ka mõiste kultuur. Kuidas sulle tundub, kas Eesti eliit, mõtleme siin eliidi peale kui terviku peale, mõeldes siis nii poliitilist, akadeemilist, ärieliiti. Kas sina kui noh, kultuuri väga hästi tundev inimene, kas sa tunned, et see Eesti kultuur ja kultuuri niisugune kontekst mõjutab Eesti eliiti piisavalt? No eks igal sfääril on ju veel oma eliit. Küsimus on nüüd, kui palju üks või teine eliit mõjutab veel, ütleme siis, eliite oma vahel. Mm-hmm. Kui palju näiteks Eesti kultuuri eliit, mis on kahtlemata olemas, kui palju ta mõjutab poliitikat ja noh, me tuleme ajastust, kus ta mitte ainult ei mõjutanud poliitikat, vaid ta lõi selle poliitika. Veel 20 aastat just tagasi me olime olukorras, kus meil ju professionaalset poliitilist kihti ega seda eliiti ei olnud ning see, mis moodustus, oligi ju väga suurelt osalt ikkagi kultuuriinimeste loodud asi ja sünnitis. Nüüd tänapäeval muidugi kultuurieliidid enam kaugeltki nii olulist rolli ei mängi, sellepärast, et poliitikud on ise professionaliseerunud,
siin on, see on nii hea kui halb, ühesõnaga neist on saanud sellised valitsemisteenuse pakkujad, kes on meeldivad, tublid, heatahtlikud ja nii edasi. Aga koos selle professionaliseerumisega on tekinud ka mingisugune sulgumine, kus nad siis on ennast teistest eliitidest ära lõiganud. Ja arenenud demokraatiatega võrreldes on meil lugu veel tegelikult siiski päris hästi. Ühesõnaga, nii suletud see eliit veel ei ole kui seal. Aga Eesti väiksust arvestades jälle ei oleks meil minu arvates kasulik isegi välja arendada oma niisugust poliitaadlit, kes siis oma vahel ainult suheldes jõuab võimule, lapsepõlvest saati on selles supis siis keerelnud, vaid meil oleks tegelikult vaja poliitilist eliiti, mis oleks teiste eliitide kooslus või paljude ühiskonna gruppide esindajadega demokraatlik idee ju osalt ka baseerub niisugusel nähtusel. Aga ütleme, võimu ja võib teostada demokraatlikumalt ja vähem demokraatlikumalt, võib teostada seda kultuursemalt. Noh, see oli vist kunagi nõukogude ajal väga levinud väljend, et noh, käitub kultuurselt ja sööb kultuurselt ja noh, pühib nina kultuurselt. Ja tookord seda ilmselgelt eksploateeriti üle ja valesti. Aga noh, selge on see, et ka valitsemise puhul on tegelikult see kultuur erakordselt tähtis. Kõik, kes hindavad Eesti demokraatiat, hindavad teda formaalselt väga heaks. Ühesõnaga, meil on tõepoolest niisugused seadusandlus, piisavalt eraldatud otsustuskogud, komisjonid, kus kõik toimub demokraatlike reeglite järgi. Nii et siin nagu nuriseda ei saa. Nüüd meie demokraati kultuuriga jälle kaugeltki nii hästi ei ole, sest et see eeldab enamat kui lihtsalt reeglite järgimist. Ja asi, mis meil vist kõige rohkem puudu jääb, on need kaks dimensiooni. Et üks on selle oma otsustuse mehanismi ja otsuste motiivi avalik kuvamine. Ühesõnaga, seda nagu ei taheta teha, ei taheta koos rahva ja spetsialistidega asju arutada. Ja see, millest on viimasel ajal ka väga palju räägitud, ikkagi selle kaasamiskultuuri probleem. Et kaasamist tehakse meil samuti, see on nüüd seadusesse mõnel pool isegi sisse kirjutatud ja seda tehakse, aga seda tehakse jällegi formaalselt. Seda tehakse siis, kui asjad on sisuliselt otsustatud ja on vaja saada linnuke kirja, et näete, nüüd me veel viisime läbi koosoleku ja rahva esindajad said arvata, mis nad tahtsid. Aga protsess oli jällegi selles faasis, et kui see rahvas just päris mässama ei hakka, siis reaalselt neil enam seda asja mõjutada ei olnud võimalik. Et mis meil puudu või vajaka jääb, on just nimelt sellest, kuidas me võiksime inimesi kaasata siis, kui veel tegelikult ka on mingisugused võimalused lahti. Ja siis tegelikult see, kui nüüd veel uuesti kasutada seda mõistet eliit, et siis on olemas veel ka mitte institutsionaliseeritud eliiti, eks ole ju. See tähendab seda, et on olemas mingisugused rahva poolt ellukutsutud organisatsioonid, setsingud ja ka seal kujunevad välja oma arvamusliidrid, kujuneb välja oma eliit, et ilmselt nende häält. Me kuuleme ka, ütleme, nende erinevate eliidigruppide omavahelise dialoogi puhul ka võib-olla kõige vähem. Et me pigem veel kuuleme tõepoolest, kui ärimehed ütlevad, et kuulge, et noh, nii need asjad ei lähe meil mitte. No nemad võivad niimoodi öelda ja kultuuri ja akadeemiline eliit ütlevad, et teate, härrased, et oleme siin nagu uurinud ja noh, jääb mulje, noh, see, mida te tahate siin otsustada, et see otsustus võiks olla nagu teistsugune, aga see ei ole enam üldse mitte kategooriline. Ja kui me nüüd läheme siis selle rahvaeliidi juurde, siis seal öeldakse, et kuulge, teate, meil oli nii kiiresti vaja see seaduseelnõu kokku kirjutada ja noh, teate, meil ei saa, peavad kõik protsessid seisma, me peame kiiresti selle vastu võtma, et pärast arutame, vaatame, kuidas läheb. Noh, parim näide on nüüd see sama reiditee lugu siin Tallinnas, kus Russalka juures rahvaliidrid, aga ka meedia, kes kindlasti on üks osa eliidist. Nende esindajad olid seal, kes ütlesid, et teate, mis nii ei lähe mitte. Et see vastegi on hea märk. See, et nad seda ütlesid, on muidugi hea märk. See, et neid ei kuulata järjekordselt. On paha märk. Reidi tee lugu on üks järjekordne näide sellest,
nii-öelda simuleeritud kaasamisest või näilikust kaasamisest, kus just kui see protseduur viiakse läbi, aga tegelikult olukorras, kus enam ei taheta, et see rahva hääl siis midagi mõjutaks. Aga reidi tee on küll asi, mille puhul minagi niisuguse, ma ei ole ei arhitekt ega keskkonna teadlane ega midagi, aga korra ma olen siin sõna võtnud, kui me püstitasime Vabaduse sammast ja oli juba eskiiside järgi näha, et see tuleb kole inetu ja selle teostus ei pruugi olla niisugune veel, nagu ta eskiisidel näha on. Ja nii ta ka välja kukkus, me ei suutnud seda ideoloogilist niisugust võitu, mis meile tundus selle samba püstitamisele ka kaasnevad kuidagi nagu kõrvale panna või sulgudesse panna nii kauaks, et natukene kaine mõistusega olukorda hinnata ja mulle tundub, et see reidi tee on nüüd samasugune näide, et panna ikkagi kesklinna koha peale mere äärde sõitma veoautod mitmes reas. Ei tundu nagu hea linna planeerimine, kuigi ma saan aru, et sadamast on autod vaja välja juhtida, et Viimsi inimestel on vaja linna jõuda. Seda tõepoolest on kuidagi vaja organiseerida. Aga kas tõepoolest selle kaudu, et üks meie suuremaid ranna rajatisi hakkab olema siis niisugune betoonist tee, mida mööda need veoautod sõidavad, kesklinna ja ranna joone vahepeal? See tundub küll uskumatult rumal mõte. Ja samal ajal plaanib Riigikogu vastu võtta seaduseparandust, mis tooks endaga kaasa raskeveokite lisatasu sellest, et nad koormavad ja vajavad Eesti maanteid. Nii et ühesõnaga maanteedel võetakse arvesse, et nad lõhuvad teid, et nad saastavad seda keskkonda ja on nendele sõiduautodele nii ehk nii mõnevõrra ohtlikumad, eks ole. Aga linnas, kuulge sõbrad, sadamast on ju kaup vaja ära tuua, eks ole ju, et saagem nüüd aru. Nüüd ma citeeriksin sulle ja teile ka head televaatajad, mitte citeeriksin, ma vahendaksin. Siin ühe Norra eliidi uurija arvamust, et meie, kes me oleme eestlased ja arutame selle üle, missugune see Eesti eliit välja paistab, on siiski päris huvitav oli lugeda, et Anton Steen, Norra instituudi poolt siis organiseeritud uuringu käigus, sest me teame, et meil on olemas Soome instituudid ja nii edasi, meil on olemas ka Norra instituud ja nemad siis uurisid Balti riikide eliiti. Ja Anton Steen kirjeldab Eesti eliiti kui väga noort, autoritaarset ja elitaarset. Samas viis ta läbi näiteks uuringuga siis rahvaseas, keda siis ütleme nende tunnuste järgi eliidiks me nimetada ei saa. Ja sealt selgus, et rahvas tegelikult usaldab eliiti rohkem kui institutsioone. Samal ajal, eks ole, need institutsioonid ise sünnitavad selle eliidi, just me rääkisime, et kui sa oled poliitik, eks ole, ja oled juba seal Toompeal ja sa teed otsuseid, siis sa tegelikult kuulud eliidi hulka. Kuidas sulle tundub, kas selline järeldus on kuidagi ebaõiglane? Miks ta tunneb noor küll, ütleme siis nii, et põlgondade vahetus, aga miks elitaarne? Kas sina ka tajud, et meie eliit kipub olema elitaarne? No, ma ei oska seda uuringut kommenteerida, aga nende sõnade pealt lihtsalt minu hinnang eliidile vist küll. Ja see on jällegi selle kultuuri küsimus, millest me rääkisime. Ma arvan, et meie eliit on muidugi noor ja kuna ta on veel noor, siis ka see poliitiline kultuur on seal väga noor ja sageli üsna saamatu. Kõik on saanud kätte omad vitsad sellega, kui avalikkuse poole pöördutakse sõnumitega, mis on siis nende PR-inimeste poolt läbi töötlemata. Ja siis on praegu, me oleme faasis, kus on sellele siis kõige valulikum reaktsioon. No võt, ma ei kommunikeeri üldse, ma ei anna neile üldse teada, mis ma teen. Ma ütlen seda ainult nii vähe kui võimalik.
tegelikult lihtsalt demokraatlik poliitika on raskem ülesanne kui see, et ma hoian oma plaane saladuses ja viin läbi kõik formaalsed protseduurid, mis oleks just kui seaduses ette nähtud rahva kaasamiseks vaja. Ja võib-olla tasapisi õpitakse ka, et ühe niisuguse positiivse fenomenina ma näen viimasel ajal, et näiteks haridusministeeriumis ja välisministeeriumis mõned kantslerid on juba sõna võtnud kavandatavate seaduste kohta. No, see on ju ülimalt positiivne, et niisugust asja räägitakse veel 5 aastat tagasi ja 15 aastat tagasi selles vahemikus kantslerid olid vaid kui haud, ometigi on nemad inimesed, kes vastutavad tegelikult mitmete strateegiliste suundade võtmisel. Nii et mingisugused positiivsed arengud siin on, aga ma kardan, et üldine selline trajektoor on siiski viib praegu poliitilise eliidi endasse sulgumisele veel enam, kui ta siiamaani oli, sest et ja siin on nüüd see niisugune järjekordne demokraatia probleem. Nimelt selleks, et avalikult asju arutada, appelleeritakse ja ma ei ütle selle poliitiku nime, kes nii ütles, aga ta ütles niimoodi, et hea küll, et intellektuaalsete argumentidega on veenan üle Eesti peale ära 10 000 inimest, aga et seda on vähe. Selleks, et seda poliitikat ellu viia, ma parem palkan, ma ei näe parem nende intellektuaalsete argumentidega vaeva, ma palkan parem PR-firma, kes organiseerib ka minu arvates mingisuguse päris labase kampaania, mille tagajärjele ma saan enda taha 100 000 inimest. Ja siin see lihtsalt on, ühesõnaga demokraatlik süsteem jõuab olukorrani massimeedia tingimustes nüüd. Pangem tähele, et varem seda ei olnud. Kui panna kokku demokraatia massimeedia, siis me oleme olukorras, kus on teatud hulk poliitilisi jõudusid näeb, et ühe osa publikust, ja see on arvuliselt päris suur osa, sellega saab manipuleerida niisuguste päris lihtsakoeliste ja lihtsameelsete loosungite abil. Ja me näeme niisuguse parempoolse populismi tõusu Eestis ja mujal Euroopas. Aga millele me pöörame harva tähelepanu on see, kui ulatuslikult ikkagi ka keskel olevad parteid kasutavad samasuguseid poliittehnoloogilisi võtteid massidega manipuleerimiseks. Et see muidugi ei soodusta. Kui poliitikul tekib mulje, et probleem on niisugune, millest valijaga rääkida ei ole mõtet, sest ta ei saa sellest nii kui nii aru, aga mul on mõtet seal oma poliittehnoloogidest poistega hoopis panna kokku kampaania, kus ma saan selle asja läbi surutud. No võt, siis see kuidagi ei soodusta selle ei eliidi avanemist ega niisuguse demokraatliku kultuuri levimist, mida me siin nii pikki silmi ootame. No võimalik, et noh, ütleme selle 9 aasta jooksul on midagi muutunud, aga Annika Tamra, noh, neiupõlve nimega vist, 2007. aastal tehes küsitluse oma magistritöö raames Eesti poliitikute hulgas, Riigikogu liikmete hulgas, siis selles mõttes institutsionaliseeritud eliit. Ja ka tema tõdeb, et enamus sellele küsimustikule vastajatest leidis, et rahvas tegelikult ei tea, mida neile vaja on. No, võib-olla, et teatud on olemas teatud sektoreid, noh, ütleme, maailma ja riigikorraldusest, mille puhul on võib-olla tõesti põhjust arvata, et sellest kõigest arusaamine ei ole võimatu muidugi, aga see võtab väga kaua aega. Aga meenuta meie laulva revolutsiooni aegseid asju, kui tundus, et rahvas saab küll kõigest aru, et see on ikkagi selle kommunikatsiooni küsimus ja strateegilised otsused ei ole peaaegu kunagi nii keerulised, et neist keegi nüüd aru ei saaks. Nad on selle rakendamisotsused võivad olla päris keerulised, mis nõuavad süvenemisaega, aga ma arvan, et need strateegilised otsused ise, nende niisugune lihtsateks alternatiivideks tegemine, selle läbi mõtlemine, see on ikkagi soovida ka kinni, kas me tahame seda teha või mitte. Ja muidugi see lugupeetud Norra teadlane võiks öelda, et riputab veel soola natukene haavale peale, juhtides tähelepanu sellele, et autoritaarsus ja elitaarsus olid omased ka nõukogude võimule.
ja see toob endaga kaasa selle, et otsuste legitiimsusele otsitakse pigem tuge eliidi kui rahva seast. Ja vaid see on nüüd see, millest me räägime ja mis on ohtlik. Et see elitaarsus ja natuke ka autoritaarsus ja noorus, eks ole. Noh, ja siis meil tulevad meelde kõik need kas avalikud või anonüümsed kommentaarid, kus öeldakse, et aga kes meie käest on küsinud, et kas me teeme nii või me teeme naa. Nemad ju nagu nii otsustavad seal kõik oma vahel ära. Kui me anonüümsete kommentaatorite all peame silmas neid, kes siin mõne suure meediakontserni veebilehtedel anonüümselt arvamusi avaldavad, siis on aga kaugeltki rahva hääleks seda pidada ei saa. Need on trollid. Need on ju uuritud enam, ühesõnaga see on päris väike hulk kirjutajaid, kes just nimelt naudib ja üritab jätta muljet, et nad esindavad rahva häält. Aga ma arvan, et see on tegelikult niivõrd väike vähemus, et nendele sõna andmine sellistel prestiigsetel lehekülgedel on minu meelest õigustamatu, et näiteks venekeelses ja inglisekeelses veebiruumis on suur hulk anonüümseid kommentaatorid juba ammu robotite poolt nii teostatud kui kirjutatud, ühesõnaga seal ei ole isegi inimesed taga. Ja samamoodi on enamus trollijaid Eestis, et kui vaadata nagu millele reageerib siis niisugune rahva häält esindada sooviv vihane sõnavõtja, siis ta tavaliselt reageerib ühele või teisele sõnale artikli pealkirjas väga palju harvem mingi märksõna ja siis tähendab väga palju harvem sellele sisule ja siis reageerib niisugune emotsionaalselt üledimensioneeritult, et ma isegi ei arva, et oleks usutav, et on nüüd päris suur hulk inimesi, kes on kogu aeg nii vihased, kuigi paraku vihased inimesi on meil palju, aga see on neil koht enese võimendamiseks, kus siis tõepoolest aegajalt mõni üksik hull ka õigustust või niisugust kinnitust saab, et näed, teised arvavad ka nii. Need keskkonnad mõjuvad natukene kui selline sünnilava niisugusele äärmuslusele ja ekstremismile. Aga ta ei ole lakmuspaber. Ei, ta ei ole kaugeltki lakmuspaber. Ja see on oluline. Jaa, ma arvan, et me ühesõnaga... Me võime olla negatiivsel arvamusel seal rahva nagu võimest keerulisi otsuseid kaasa mõelda kõike, aga nii tigedad, rumalad ja pettunud nagu nüüd kommentaariumides paistab, see rahvas kindlasti ei ole. Ja noh, kui nüüd selle osaga sellest tänasest jutust lõpetada, siis üks uurija ja teadlane Chester Irving Bernard, võimalik, et inimene, keda sa oled ka lugenud, on öelnud väga kenasti ja mulle see seisukoht meeldib, aga see teeb muidugi kogu selle situatsiooni mõistmise Eestis ka mõnevõrra keerulisemaks, et eliidi võim on legitiimne, ehk siis tegelik ja seaduslik, ainult juhul, kui mitte eliit ka nõnda tunneb. Mitte see, et ta võtab teadmiseks, et see nii on, aga see, et ta tõepoolest tunneb, et see on eliit ja tõepoolest see võim, mida nad teostavad, et see on antud juhul parim võimalikest variantidest. See on väga raske ülesanne, aga kõlab erakordselt demokraatlikult ja sümpaatselt. No muidugi ja see käib ju eelkõige poliitilise eliidi kohta, kuigi meil on ju veel igasuguseid eliste, aga ja noh, ma ei tea, kas näiteks seal teaduse eliidi kohta see sama asi peaks käima või mitte. Tõenäoliselt mida rohkem ta käiks, seda parem oleks. Aga poliitilise eliidi juurde tagasi tulles, siis seal muidugi, nii nagu igasugune elitaarne seisund, ta mitte ainult ei õigusta, vaid ta kohustab. No, obest oblis. Just nimelt. Ja võt selle eiramist on meil ju olnud piisavalt palju ja sageli, et nagu poliitilises eliidis pettuda. Aga meil on olnud isegi poliitikud, kes ütlevad, et aga mis te tahate, ise te valisite ja nüüd ma siis teen, mis tahan. Aga see on väga suur poliitiline viga eeldada seda eliidile peale pandud kohustust siiski mitte ainult teha õieti, vaid näida asju õieti tegevana, kuvada kogu aeg seda asju, aga olla niisuguse lisa kõrgendatud moraali, eetika ja tähelepanu all, et selle niisugune
pahaks panemine mõnikord suisa ja me näeme poliitikuid ütlemas, et küll see alles ikkagi segab mind ja mis te mõtlete, et ma olen ju rahva esindaja, järelikult peaksingi olema nagu keskmine rahva seast, aga see on muidugi Ja see veel küsimus sellest, et kas oleks ideaalne see, kui kõikide ühiskonnagruppide esindajad või ütleme siis nende kõikide gruppide eliidid oleksid esindatud nendes institutsioonides, kes tõepoolest poliitilist võimu teostavad. Ideaalis võiks ütelda, et see oleks väga tore, kui see nõnda oleks, aga asjatundjad ütlevad, et see ei ole õieti mitte kusagil realiseerunud ja jääb ilmselt. Ta võib ka jääda selleks liimes lõpmatuseks, et me võiksime ju sinna poole ikkagi pürgida. Võib-olla siiski endale aru andes, et päris kõike me ei suuda kaasata. Aga ma tahaksin nüüd rääkida akadeemilisest eliidist, kui mul on akadeemilise eliidi esindaja istumas täna siin saates. Kuidas sulle tundub, milline on täna akadeemilise eliidi positsioon Eesti ühiskonnas? Kui palju sa tunned, et akadeemiline eliit saab mõjutada otsuste kujundamist, sest formaaljuriidilised otsused tehakse teatud institutsioonides, eks ole ju, mis puudutab riiki ja selle toimimist, aga heldeke, kas siis kultuurieliidil on piisavalt vähe teadmisi või akadeemisel eliidil, et tegelikult nende otsuste kujundamisel väga aktiivselt osaleda. Kuidas sulle tundub? Kas te olete kaasatud? Ei tundu vist, et väga kaasatud oleme. Mis ma pean küll akadeemilise eliidi positsiooni kasuks ütlema praegu, et ma arvan, et ei ole kuigi raske saada sõna. Ja ei ole raske väljendada avalikult oma seisukohti, nii et vähemalt meedia tähelepanu on küll akadeemilisele liidile piisavalt. Et see on suurenenud? Ma ei tea, kas ta on suurenenud, aga ta on seal alati olnud. Et kui me võrdleme jällegi siin 20 aasta tagust seisu, siis muidugi ei ole akadeemilisel eliidil nii suurt mõjuvõimu, kui on näiteks poliitilisel eliidil ja täiesti uus eliit, kes on meil tekkinud, on meie ärieliit. Niisuguse inimesi veel 25 aastat tagasi ei olnudki ja nüüd on see väga tugev elitaarne grupp, kelle sõna on samuti palju kuulda. Ja ma arvan, et nagu poliitikud ja võrdleme nüüd näiteks ärieliiti akadeemikutega, siis muidugi ärieliidi sõna kõlab poliitikas tugevamalt, samal ajal kui meedias nad on võib-olla võrdselt esindatud. Aga võtame kolmanda gruppi juurde, ütleme Eesti kultuurieliit niisuguses kitsamas tähenduses, kirjanikud, kunstnikud, siis nende niisugune hääl on ikka vajunud madalamale kui kanalisatsiooni kaev, et ühesõnaga suuremat langust vist ei ole keegi iseseisvumise ajast läbi teinud, olles ikkagi nagu poliitilise eliidiga peaaegu sama mõjukas, langedes siis praegu olukorda, kus üldiselt keegi neid eriti kuulata ei taha, välja arvatud kui keegi murrab läbi nüüd juba rahvusvahelise tunnustuse, nii palju, et tal on Oscari nominatsioon. Tal on Oscari nominatsioon või midagi veel, nii et tal on rahvusvahelist prestiiži. Siis selle prestiiži endaga sidumisest on muidugi huvitatud kõik poliitilised institutsioonid, et kohe kui kellegil läheb rahvusvahelisel areenil väga hästi, siis me näeme poliitikuid nagu inkorporeerimas seda isikut oma eliiti. Tule meite hulka. Mis siis tähendab tegelikult, et neil on himu selle prestiiži ületoomise peale siis poliitilisse valda. Nii et niisugust ja see kehtib muidugi ka akadeemilise eliidi sees. Nii et ma ütleks, et sellel akadeemilisel eliidil on läinud niimoodi keskmiselt. Ja seal veel ka võib tuua mingisugused eristused sisse, et Eesti teaduselumi, kui nüüd vaadata lähemalt, siis meil on niisugune noor riik, mille mured on ikkagi väga suures osas majanduslikud ja see riik vähemalt siis peaministri sõnul, vähemalt oma haridusministrite ja haridusministeriumi kanslerite sõnul mõtleb ikkagi teadusest kui ühest majanduse elavdamise instrumentist.
ja ühesõnaga investeeringud teadusesse on niisuguses laias plaanis retoorikas õigustatud juhul, kui nad viivad edasi meie majandust, mis ongi õige ja kohane mõnede teadusharude puhul. Mõnede. Aga et mis saab kogu humanitaariast, sotsiaaliast, eks ole, me näeme siin järjest rahastamisotsuseid, kus kogu iseseisvumise aja peaaegu on olnud niimoodi, et humanitaarid ja sotsiaalid on olnud selle rahastamisotsuste niisugused kõige viimased saajad. Ja see on, ma arvan, just nimelt lihtsalt kultuuritusest või meie niisugusest nõrgast tajust selle kohta ikkagi, mida tähendavad niisugused kaudsemad mõjurid meie elule. Mida tähendab see, kui Eesti kultuur oleks rikkam? Mida tähendab see, kui Eesti keelel läheks paremini? Sellele nagu osatakse palju vähem mõelda kui sellele, et äkki tuleb kuskilt teadusest mingi leiutis, mille tõttu riigieelarvest hakkab rohkem raha tulema. Ja nii et jälle teadusliku eliidi sees, siis siin on nagu omad võidumehed ja omad niisugused vaeslapsed. No kui siin suhteliselt hilisest minevikust tuua näide, siis kui sa ütled, et noh, nii madalaks kui muru, kui üritatakse nüüd seda, ütleme, ka kultuurieliiti teha, siis tuleb meelde Evelin Võigemasti esinemine arvamusliidrite lõunal Postimehes ja noh, pärast hiljem kommentaarid olid nii, et noh, ei hoitud piltlikult öeldes tinti ega sulge kokku selleks, et teha sellele preinale selgeks, et igaüks jäägu oma liistude juurde, et see on muidugi midagi, mis teeb erakordselt ettevaatlikuks, sest noh, nõukogude ajal ülikoolis käinud inimesena tuleb meelde, et oli üks väga kõrge riigitegelane Venemaal, kes ütles, et kui ta kuuleb sõna kultuur, siis ta käsi haarab kabuuri järele. Noh, muidugi sinna on veel natuke maad, eks ole, aga üldiselt see on ohtu signaliseeriv reaktsioon. Ja no ma paraku on ju nii, et humanitaarial läheb ju siin selles mõttes peaaegu sama halvasti nagu kultuurieliidil, et tõepoolest ma kardan, et on tõsi ütelda, et enamuse Eesti niisugustest poliitilisest eliidist, ärieliidist leiab, et ega niisugune asi nagu see kultuur ja humanitaarteadused on ikkagi selline ebavajalik ripats, et palju võtab raha, kus juures täiesti alusetu väide, üldse see palju raha võtta võrreldes meie muude niisuguste põhimõtteliste hoiakutega. Aga ta tundub jah ebavajalikuna niisuguses pragmaatilises mõttemudelis, kus me kõike mõõdame ikkagi selle järgi, et aga kui palju nüüd lisaväärtust see toodab meile majanduslikult. Aga et kui palju meie vaim saab rikkamaks või meie tähenduse loome võimalused avarduvad või kui palju kirevamalt me näeme seda maailma, see kõik tundub täiesti ebavajalik paraku küll. Aga no ma ei vääriks see saate rahvaadvokaadi nime, kui ma ei küsiks nüüd sellist küsimust, mida ma olen väga palju kuulnud. Et meil on nii palju siiski tarku inimesi, meil on nii palju teadlasi ja kes ilmselt need inimesed usuvad, et need teadlased teavad, kuidas tuleks tegelikult majanduses elu ümber korraldada, noh, missuguseid uurimissuundi tuleks rohkem rahastada, võib-olla isegi, noh, missuguseid põhimõttelisi pöördeid oleks vaja ühiskonna arengus ette võtta. Aga miks nendest keegi ei julge seda välja öelda? Noh, miks näiteks ei kuuluta mõni Tallinna Ülikooli professor välja, et meil on sellel päeval on avalik loeng, kõik uksed on valla, me testatame küsimuse sellest, et kas me jätkuvalt usume sellesse neoliberalistliku arengumudelisse samal ajal kui kogu maailm, noh, enne kõike loomulikult teadlased ja need, kes on sellesse süvenenud, ütlevad, et see kõik on lõppenud, et kaua me seda jätkame ja meil on tegelikult endal ettekujutus sellest, kuidas edasi minna. Miks te nii ei tee? Aga ma arvan, et me teeme.
Ma arvan, et me teeme ja inimesed ju kirjutavad ja ma ütlesin ennist, et vähemalt ikkagi meedia tähelepanu on täiesti piisav kõigile, kes tahaksid avalikult midagi öelda. Probleem on selle jõudmisele poliitilisele tasandile, aga me ei näe poliitikuid selle üle isegi nende ettepanekute üle isegi arutlemas. Nüüd, miks me seda ei näe? Üks asi on võib-olla see, et ei osata kaasata siin ja kaasamise probleemid ongi rasked. Akadeemikud räägivad ühes keeles ja poliitikud teises keeles, nii et see ongi nagu keeruline ülesanne. Aga siin taga on veel midagi põhimõttelisemat. Ühesõnaga, ma ei näe üldse meie poliitikuid strateegiliselt mõtlemas. Ühesõnaga, praegu tundub olevat puudu niisugune kogu või koht, kus olgu see siis peaministri kabinet kord nädalas või olgu see siis parlament, kus mõeldakse, et nii, et kui me nüüd hoiame kõiki oma tegevusi sellistena või natuke parendame siin ühte ja teist, kuhu me siis ikkagi 20 aasta jooksul välja jõuame? No nii palju on räägitud sellest, et ikkagi meie demograafilist olukorda tuleks kuidagi adresseerida, et midagi peaks tegema ja midagi tehaksegi. Aga nüüd niisugune koht, et kallis rahvas, et võt, me teeme neid ja neid asju, kas siis meile tundub, et see on piisav, et me 20 aasta pärast elame paremini kui need kõige mustemad stsenaariumid, mis näevad ette, et meil on siin ühe töötaja kohta 2 või 3 inimest ülal pidada ja armud kui kahaneb. Et mis me siis selleks ikkagi ette võtame ja me ühesõnaga, ma ei tea, kas sellest vesteldakse parteide tagatubades, aga ma tean, et sellest meie poliitilised juhid avalikult ei räägi, nad ei räägi sellest, et võt, variantid on niisugused, et siin kellegi idee oli veel kolmas või neljas ja et ma valin ühe või teise. Ma usun, et nad teavad, ma arvan, et need nõunikud... Ma mõtlen, et nad ei tea variante, nad teavad võib-olla ühte võimalust, aga äkki ei ole laua peal mitut varianti. No see on minu kiuslik küsimus muidugi. Ma kardan, et asi ei ole selles. Neile lihtsalt, ühesõnaga neile tundub, et neil ei ole aega selliste teemadega tegeleda, et siin on nii palju neid tänaseid toimetusi, pisiasju, mis on vaja korda saada seal jagada teise erakonnaga ühte ja teist võimupositsiooni, nendega milleski kokku leppida, surkida siit ja sikutada sealt, et neil ei, nad ei võta aega strateegilise mõtlemise ellu viimise jaoks. Seda on ju, see ei ole nüüd lõpuks minu arvamus, seda on väljendanud meil isegi riigikontroll, kes on öelnud, et meil on seisavad strateegilised dokumentid nagu ühes kapis ja kogu praktiline tegu toimub teisel väljal ja need asjad ei saa omavahel kokku. Nii, suur aitäh, professor Tõnu Viik, ja me tegelikult jätkame seda teemat ka koos professor Viigiga ja siis ühineb meiega selle hooaja viimasel saates ka Raivo Vare, kes vähemasti paljudele inimestele tundub esindavad just nimelt ärieliit, aga ma arvan, et vestluse käigus me kogeme, et mitte ainult ärieliiti, aga niisuseks saate lõpetuseks ja võib-olla ka järgmise saate sissejuhatuseks üks niisugune näide, et äsja oli emadepäev ja mul oli võimalus rääkida ühes seltskonnas, kus oli mitu põlvkonda emasid sellest, et mis võiksid olla ka veel eliidi tunnused nüüd isaks sellele, milles me täna oleme rääkinud ja loomulikult ei rääkinud me seda kõike nii teaduslikult ja kenasti nagu täna professor Tõnu Viik seda tegi, aga et oli aeg, kus näiteks Eesti külas need inimesed, kellel oli jalgratas, et need kuulusid küla koorekihi ja eliidi hulka. Ja siis üks sootuks noorem härras mees ütles, aga palun, Indias on juba see kõrgem klass, kes sõidab ringi jalgrattaga. Nii et, head vaatajad, kõik siin ilmas on suhteline. Järgmine kord on meie juures ka Raivo Vare ja me jätkame teemat Eesti eliidist. Seniks aga ilusad kevadet teile. Kohtumiseni! We'll be right back.